Hambai rwo. Phaibaidi. Jai. Jai. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Hambai rwo. Ha bubagra. Hani bwsano mwthangna bagwi choba. Hambai rwo, hambai rwo. Hambai rwo, hambai rwo. Chini hano twi chwng. Even je historical hwnwi nukmani, omo bubagrani chaitokmung bai government ulta pulta khainani bagwi sanai kok sanai sai tongo, omo yakni kusu tongdi. Hale ano ko sano gas ni ani gari no nang ya. Sobo samo. Narok sa sa. Sajak je likhito soi rwnai, borok bai no se kwthanai eba thanai. Hwnkhe adino accord soi wngmani building o, agreement wngmani. Nogo thangwi jara o soi wnglaimani building o, nwng thik da tamo accord soi wngmani. O kokno bujina bagwi nogo nogo thango. Press meet video ni through tei bo press meet khe sai si rwkha. Tei block nogo thangwi je chini manthai sokthai je soi khaijakmani, nini hani odhikar, nini financial rights, tei nini je development ni joto kisu phunugwi rwkha, hwnkhe tabuk chwng bubagrano logi ma rwnai, o accord soi wngya sak, baksa borok chini dolno bubagrano ulta pulta kok sai, sanai sai tongo, piring pore khaina bagwi CPM rok. Hwnkhe omono huske. Tini ni simi 5 din bepi chwng door to door khai tongo, tini 10 tarik, 10 March. Main uddesho hwnkhe bubagrano hambai yapharna bagwi. Karon ki bini bisingtwi je o historical accord je soi wngmani, chini manthai sokthai rok manani bagwi je Government of India bai je soi khailaimani, omono kok bubagrano hambai rwna bagwi chwng kami kami thanglai, nok nok thanglai hambai yaphar tonglaio. Hwnkhe tei kaisa reason hwnkhe jara chini o accord soi wngmani no kwbangma borok bujiya kho tongo, okra rok, chakrajwk rok. Hwnkhe bongno bo chwng kaham khe bujukna bagwi o rally khai tongo, door to door campaign. Chini 5 din tongnai, sara Tripura no wngwi tongo tini simi YTF bai organize khaijak. Hwnkhe social media twi, YouTube twi baksa alka bodol, CPM hindi, alka bodol rok kwbangma chesta chalugwi tongo, bubagrano bodnam khainani bagwi, o agreement, accord soi wnglaimani no bodnam khaina bagwi borok muchungjakya bubagrani through twi chini o manthai sokthai manthung hwnwi tai chesta khai tongo chini o thansa no swbainani bagwi borok. Bubagrano chwng joto Tiprasa dopharok thansa ni phan baino chwng bono kwplai khaikha. Tai chini manthai sokthai bo thansa ni bagwi no mankha, thansa ni phan ni bagwi no mankha. Ebong o bubagra sajak directly o 6 mas ni bisingo aste aste khe implementation wngnai. O kok rok no sana bagwi no chwng nogo nogo thanglai tongo, door to door khailai tongo. Hwnkhe ang sana muchungo, bongni amalo CPM rok tamo le khailangkha Tiprasa ni bagwi. 70 bosor romwi chwng nijini hao manthai sokthai mayang tongmani rok tamo khailangkha borok. Do 25 bosor sorkar o achukha borok. Tamo, tamo rwma tong. Bong phuru accord soi wngkha kun mungsa phano. Tabuk borok piring pore khaina bagwi chini o thansa no swbaina bagwi chesta chalwi tongo. Hwnkhe omono jate wngya twi chini borokno omono sanani bagwi jara bujiya khorokno thansa ma tongnai, bubagrano logi ma rwnai, bubagrano chwng logi rwkhai se chini manthai sokthai chwng bini bisingtwi manai. Tei bubagrani bo ichha naidi, bo nijini rang puisa swbai sori no sori hinyawi bini sori asa hamya phano bwswk khe Delhi laisu waisa Tripura phaiwi waisa bwswk khe hor sal thuya chaya khe bo chesta chalwi tong. Hwnkhe bini pressure baino tini Chini thansa ni phaini bagwi o accord bo soi wngkha, ebong bwskangni salo bo teibo kaham news phainai. Chini o implementation tabuk accord soi wngkha, 60% samung wngkha, tei 40% samung tongkha. O 40% bo o election ni pore no wngnai. Omono sojjo dojjo romwi chwng jotono Tiprasarok, Tiprasa dophani lukurokno chwng bubagrano logi rima tongnai. O kokno sana bagwino chwng tini nogo nogo thangwi door to door khailai tongo.